Kiilervohe, Kiili nädal. Täpselt 100 aastat tagasi puljerekatist alguse saanud rahvusvaheline üritus on nüüd kujunenud suureks kultuurisündmuseks, poliitikute, teadlaste ja sportlaste kokkusaamiseks. Veerand miljoni elanikuga Kiili linnale on see niisama tähtis nagu karneval Riole. Kiili fjordi kaldapealne Kiil-liinie on kujundatud suureks mänguplatsiks. Linnalastele on mänguasjadest huvitavam harva esinev võimalus ise lihtsate tööriistadega kätt proovida. Paljude aastate kogemused on korraldajaid õpetanud just nii pika müüri tegema, mis täpselt Kiili nädala lõpuni vastu peab. Kiili nädalast võtab osa Tallinna, Kiili sõpruslinna arvukas delegatsioon. Selle hulgas on purjejahi Kalevi meeskond, kes pani kai peale elavat huvi äratanud fotonäituse Tallinnast. Kahe mere, Läänemere ja Põhjamere mõjutsoonis asuvale linnale on iseloomulik kiirelt muutuv ilmastik. Lühikesed vihmavood vabaõhukontserte ei häiri. Noored kiviraiujad on hoolega töö kallal olnud. Paar päeva on möödunud ja müür on märgatavalt madalamaks kulunud. Tähtsal kohal Kiili nädala programmis oli rahvusvahelise laada avamine. See toimus sõjast imekombel säilinud Raekoja väljakul. Wenn der weiße Flieder wieder blüht, sing ich dir mein schönstes Liebeslied. Immer, immer wieder, immer wieder, trinke in die Luft vom weißen Flieder. Wenn der weiße Flieder wieder blüht, grüßt sich deine Ohren. Külalised oma ja välismaalt tõid linnale mitmesugused kingitusi. Laevakompanii Stena Line viis oma kingitud lipu kõrgele linna kohale. Wenn der weiße Flieder
Sel ajal, kui suurärimehed sõlmisid kaubalepinguid Raekoja saalides, lõbutses rahvas Laadaplatsil, kus võis osta suhu ja taskusse panemist kõige lähemate naabrite taanlaste lettidelt kuni kauge Malaisia eksootiliste kaupadeni välja. Tuliste pampapoegade ja senoritate rütmika tantsuga saatis Kiilile oma kunstitervituse Argentiina. See võeti vastu ilmse sümpaatiatundega. Leidus aga ka inimesi ja mitte vähe, kes aplodeerisid Kiili puhkusele saadetud Falklandi saartelt tagasi jõudnud Inglise merejalaväelastele. Kiili nädala puhul on oma tegevust aktiviseerinud ka Hamburgi tuntud linnaosa Reeperbahni kohalik filiaal. Reisi kooliga ja moraaliga Bismarck tõmbab seda nähes kulmu kortsu, aga Kiili linnakodanikku see ei häiri. Talle on hoopis olulisem Müncheni traditsiooniline kingitus. Kiili peatänav on Holstenstrasse. Hommikust õhtuni voolamas inimjões leiavad siiski kohal leierkastimängijad, õllemüüjad ja tänavakunstnikud.
Kiil-liini ja kai ääres seisval jahil Kalev käis iga päev palju külalisi. Ametliku vastuvõtu Kiili linnapeal ja presidendile ning sõprusühingu töötajatele korraldas Tallinna delegatsiooni juht Raimo Liiv. Beides Bier und Leberwurst, jupp heidi, jupp heida, und ein Kind mit voller Brust, jupp heidi, heida, und ein Glas Rambambuli, Donnerwetter, Paraplu, jupp heidi und jupp heida, Schnaps ist gut für Cholera, jupp heidi und jupp heida, jupp heidi, heida. Wenn das so weitergeht, bis morgen Kõige arvukam kunstikollektiiv Kiili nädala pidustustel oli Norra noorte muusikute koondorkester. Kas neid oli just 1000, nagu ütles reklaam, aga kohata võis neid küll kõikjal. Wir trinken das schäumende Bier und wir stehen mit dem an der Theke. 50 Pfennig bezahlen wir dafür, für das schäumende Bier. Wir trinken das schäumende Bier und wir stehen mit dem an der Theke. 50 Pfennig bezahlen wir dafür, ja, für das schäumende Bier. Huvitav ja sisukas Kiili nädal on lõppemas. Kalevi meeskond ja Tallinna delegatsioon on tänulikud külalislahke vastuvõtu eest. Kiili magistraat võimaldas meile osaleda arvukatel kultuuriüritustel, tutvuda mitte ainult linnaga, vaid ka teha pikki ekskursioone Schleswig-Holsteini liiduvabariigi, mille pealinn Kiil on, mitmetesse ajaloolistesse paikadesse. Mõiste sõpruslinnad on saanud konkreetsema tähenduse. Paljude jaoks nii Kiilis kui Tallinnas on veel üks teadmatuse müür lammutatud. Saime tuttavaks inimestega, kes tunnevad siirast huvi meie kodulinna vastu. Tere tulemast Kiili päevadele Tallinna järgmisel aastal!